Kiss your partner and receive favor. Chopping favor before Sunday. Let me laugh in Chinese. Nigerians, churchgoers, na brain don mix with water. No sense again for una coconut head. Chai! After na the same una go come dey attack President Tinubu, say e no get sense, e no use certificate take enter power. Na president wey no get certificate. Now tell me, abeg, these people now, dem get certificates? Pastor go tell you say make you dey kiss your partner, make sit down near you. You no know who that person be. No be your wife, no be your husband. You no know that the person get disease. Eh? You just dey kiss. E be like say, see the way they dey kiss sef. E just be like say those people, e don tey make dem no kiss. Like dem sef, they need the kiss. They no even wait make pastor talk finish. They no even let the pastor to even complete im last word, say kiss your partner, make dey by your side and receive favor. Now they just start to dey receive the favor. Hey! Jehovah Rapha, oh, what is this? End time churches, oh, end time churches. This is not good, oh. Instead of this one, we no go dey serve babalawo. We no go back to our shrine, our forefathers' gods, and start to worship. Eh? Even babalawo sef, you go say you dey find native medicine or make e help you, e no go ask for this kind thing o. Now see, we say some pastors dey give women belle, dey give children belle. Now see koro koro, see, before you know now, they go start to dey exchange numbers now. Pastor don give you lover for inside church. Kiss your partner, you start to dey kiss. Where they write am for inside Bible? Jesus Christ may teach you now. He teach you now this kind one. All the disciples in those days, 2000 years ago, all the apostles for inside Bible, they teach us this one. What is this now? Wetin be this, God? Which part of Igbo land this thing dey happen like this? No governor there, no lawmakers there to arrest the owner of the church. And all these church mugus, na everything make pastor tell una, una dey do. Like you no just get sense. I mean, a kiss you never kiss for some years, because see the way that they kiss the kiss. This no be just a 1 minute kiss. So this no be kiss may no get. See this one. He won't even bite the woman tongue. See with your beer beer. No go put beer beer for woman mouth. Ah, oh Jesus. But this kind church no bad, sha o. Ah, at least you go know the reason why you dey pay offering, tithe and offering. Because e get some kind ashawo house make you go sef. The ashawo no, after you pay money, no go let you make you kiss. This one, you just pay, even if na 2 naira tithe and offering, nobody know wetin you put for envelope. You just receive correct kiss. Oh Jesus, this guy sabi am o. Ah, cha cha cha. Ah, this life no balance. So kiss your neighbor and receive favor. Now who get the favor? The favor na from the person make the kiss. Person maybe say if you dey see them, you go know say poverty is written all over them. They no get money for their bank accounts. Make you kiss, receive favor, abi receive poverty. Oyibo people may carry church come this life, abi doctrine. Una don see this kind thing. If you see this kind thing, na for only blue film, for adult film, may normal kerewa. No be for church, make dem dey serve God, dey for altar of God, dey talk nonsense, dey preach Bible. Instead of this, why they no change the name of this church to club? Make it be club. Mo no say yes. If you go there, you if mo na put bed for one side, who kiss finish, e dey in the mood, you do kerewa join am. Pay tithe and offering. Ah, be like say I go open church. Oh, that church, I no go even call am church. E go be club house of church. Bed go dey. After kiss, you want kerewa, you kerewa. You as a man, you pay small money. Because some men dey, konji wan kpai them. Because see the way that they jack the woman mouth, they kiss. You go see say konji wan kpai them. Maybe they no get partner. See this woman, ah, the woman na even enjoy this one pass o. See this one, old woman. See this woman go don pass 60 years. You wear cap like person wey know wetin e dey do. You dey dey hold brother mouth for inside church dey kiss. Which kind nonsense be this one? Na this one dey make me vex. See him bear bear, me no bear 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 be like sponge. Me no chook the woman face. Ah, this pastor, God will never have mercy on you. If you no go make it, I want wetin go make you make heaven. See the kind fornication, koro koro for broad daylight for inside church, church of God. If you dey go this kind church, how you wan take receive sense? How you wan take hear from God? How God wan take bless you? 2024 make dem just start like this o. Make you suppose ask God for all your forgiveness for 2023 and seek the right way and start to do normal thing. You don begin dey kiss, you no know wetin that person carry. Whether na bad luck, abi bad health, abi communicable diseases wey can be transferred. You just dey carry kiss. You know wetin be kiss? This one na real kissing o. No be just French kiss o. This one na chemistry and physics kissing. You no see the body chemistry. See the way they dey. After this kissing, now go check the woman, she don wet. Check the man, na gbola don stand. And una say una dey house of God. No be say na club una dey, no be say na hotel una dey. This life no balance o. All these pastors, make una receive brain. In fact, I no vex with this pastor. The pastor dey catch cruise o. 2024, he wan do new thing wey other pastors never do. Na the foolish members wey no, with their coconut heads, make dem no get sense. You no fit tell pastor, "No, pastor, what is this? Now, this is not written in the Bible." No pastor have ever told us things like this. Even our village juju no go tell us to do this shit. You just open mouth. Eh? See this one, they just dey kiss am like say they be couple, original couple. They are not in hurry. See this one, the woman wan bite the woman tongue. See as she tie a tie like a village woman. You no know say she sabi kiss. Which kind life be this one now, my people? Abeg, make una send me the address of this church sha. Last last, I go visit this church. So next tomorrow is Sunday, abeg. Body no be wood, make we go collect some French kisses. Oh, Jehovah. My people, abeg, wetin una get for this discussion? Leave it in the comment section. No, do you like this church or not? Me, I love the church. Oh, make we keep jokes apart. At least make we start to do new new thing. This 2024, no gree for any person, no. No gree. If na kiss, we kiss there. Anything wan happen, make e happen. Na pastor say make we do am. No be say na we just do am. Anything wey pastor tell us, no be sin. Pastor don already confirm from God. You know say during this 2020, any new year we enter like this, pastor go dey give us the new year prophecies, wetin God tell them. So maybe this one dey among the new year prophecy. God tell am make he tell us, and abeg, me sef, I dey go collect my favour. Who know the address of this church? Abeg, I'll pay, I'll find the nearest ticket, make I book flight ticket, make I run go Naija. Chai! Na wa o, if I dey go, ah, no be here o. I must kiss like 17. Wallahi talai. 17 plus the pastor go be 18. Oh God, this is so disgusting. I say, oh my God, this is annoying. My people perish for lack of knowledge. Na im be this. Chai!